Bata. Enjoy. Lalamo na naman. Enjoy. Uy, mama, no. Oh, sige. Paihaw natin. Oh, Bangus. sige. Kuha ka ng dalawa siguro. Pusit. Ah, pusit. Ito. Yan, chapsuy. Bangus pa pala. Sisig bangus, ma'am. Ah, Ilang po? sisig bangus. Dalawa, te. Dalawa. Okay naman. Ito pa po. Ilang stick? Ilan ba tayo? 7. Gawin mo 10. Minimum natin 300. Ah, yun. Yung 300 lang. Oo. Then, Oo, dalawa. Yung Kasi- medyo maniba lang na, ha? ayan. Dragon kakain kayo dalawa. Oh, dalawa. Pwede na siguro dalawa. Dalawa. Okay. Always in... Pwede natin siya i-butter, i-bake. Mostly bake ang pinaka bestseller namin. Ah, ganun. Sige, subukan natin yan. Siya. Oo. Para long life. Oh. Kinukwenta na ni ate. For dining too, ma'am. Oo. Saan na? May nabuksan. Kasi may mga papel, te. Yun, oh. Dito. Yun, oh. Sa tabi namin. Ay, tumapon yung suka. Ay, chicharon. Wow. Chicharon ba? Akala ko ano yan? Parang bagnet na rin siya. Ganun. Bagnet. Bakit nga? Chicharon. Lapsoy. Dotted slice. Magnet. Sabaw. Ang bulalo. Hintay natin ko. Oh, bulalo. Buksan mo na para makano si Lula. Happy ha, cholesterol. Baka makatulong mo. Init? Mainit, Ice, sabi sa'yo. ice. Oh, para ano? Para hindi matunaw Ah. yung yelo. Kaya dito. Yan, oh. Lula, oh. Ice. Kasi kuya, kulang ng baso eh. Ha? Oh, yan. Thank you, Papa P. Baboy! Thank you, Papa P. Ang sponsor namin. Thank you, Papa P. Happy anniversary. Wow! Happy anniversary! Wala pang kanin. Kanin. Dito, dito, be. Dito, be. Santok sa ano? Diyan sa chop suey. Wow. Ew. Ano pang kulang? Baked scallops. This is solar rings like tawi-tawi siya. Kuya, kumuha ka ng santok doon. Ano ba yan? Thank you, Lord. Ano ba yan? Ano ba? Wala nung wish mo. Wow! Wala nung wish mo. Ayun, may pusit pa. Op! Kailangan picture muna. Pansit for long life. Okay. Happy Anniversary. Ulam. anniversary, Char. Papi, happy anniversary. Thank you. Ah. Happy anniversary. More anniversaries to come. Happy anniversary. Dito sa me. Oh, kuya. Happy anniversary po sa inyo. Sana maganda ang buhay nyo. Sana maganda. Live a long life. Di ba? Happy anniversary, Father. Amen. Amen. Every day you make mistakes.